ngarang New Delhi ki Maharani Park ta thawai yaudraba hakchang oina fangkiba Priyalakshmi Mishi gi chapchaba mari makhong thidok laga chenaba singh chairak piu haina RBI Achwale Manipur State Delhi Youth Wing na Sunrise Colony Police Station da aiba cherol piduna taksin kre cherol pisinba aduga mari leinana wing asige working president Langamba Laishram na Priyalakshmi Mishi asi chinganingai oiba maramna Mishi asige matangda chapchana thizin haiduna party asigi thomi singh amade Delhi da leiba lup kayaga khutsamnaraga Delhi police da ngarangdagi taksilaga lakhi masigi makha chatharakpa oina ngasisu Sunrise Colony Police Station ge station house officer HSO unaduna Misi asiga mari leinaba investigation pumnama kupthana amade khongjel yangna chathaduna mara leiba mioi singh athubada chairak phanghangadabani haiba wafam singh taksilamkhi Priyalakshmi Mishi ki matangda Manipur miyamna aranba wafam kaya social media da sandokliba si makhatana tawbigano masina imung manung amade miyamda hena chamamnaba ama pokhalle masigi mahut imung manunggi awabada mateng pangminase wing asige thomi singnasu misi asiga mari leinana imung manunggi awabada saruk yabaga loinana angamba mateng pangani haina mahakna makhatana fongdokhi ngarang tang 18 April gi diam nungai taba thodo ma Manipur gi ichalama sida unnatural death haitare mafam marang khangdana siraga leiramba sida ngarang dagi khoi RPI youth wing amasung Delhi da leibiriba atopa lup singa pullaga police station da akan pressure pi duna thoiba thodo si yang kupna interrogate tawraga culprit general culprit singsu book tawnabagi dama ngarang dagi khoi yang kanna changes ongda duna ichal sigi justice phangna kan honajari khoi family ga su both financially physically attached pullaga mateng pangjari ngasisu makha tabi interrogation du yam progress lainaba akoi mulaksa bani ngasisu leptana justice family bawa akoi party side among Delhi da lebe lup singa pullaga akoi makha tana angang asigi chapchaba justice family bawa akoi sangsin jagi gani aduga akoi social media ni platform singda lana sandopi besi chapchaba report lakti fodi sandopi ganu angang singsigi khallaga aduga magi family singsigi khallaga